Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side.
You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side. Now you should be hearing my voice on the right side. You are all set. Enjoy the presentation. Welcome to the Dexibell Live video broadcast. Good speakers or headphones will improve your listening experience. Let's take a moment for setting up your system. First, we will confirm that the YouTube setting is on highest quality available. Now you should be hearing my voice on the left side.
Hello, everybody, and welcome to today's webinar. My name is Ralph. Watashi wa Ralph desu, and I'm broadcasting from Berlin, Germany. My Japanese knowledge is not so high, so I would like to introduce our today's real-time interpreter, Mr. Fukashi Nakaya, and also welcome Fukashi. こんばんは。皆さんこんばんは。私は、デモンストレーターのラルフ・シンクです。私は今、皆さんにベルリンから直接生放送で配信をしています。Alright, so today's webinar subject is Dexibell the Organ Sounds. 本日のウェビナーの目的は、デキシーベルのオルガンのサウンドについてです。Yes, so but before going there, I would like to say a few words about the heavy weather situation that you're facing in Japan right now. Of course, in Germany and the rest of the world, we are following this not so great situation at this moment. We keep our fingers crossed and wish you all the best that this will be over very, very soon and then you can recover from this bad situation. ウェビナーに入る前に、一言今皆さん日本を襲っている豪雨の災害について、早くそれが終わりますようにということでお祈りを申し上げます。Alright, so let's start with today's subject, and today's instrument on my table is the J7, and それではウェビナーを始めたいと思いますが、本日私の手元に置いてある楽器はデキシーベルの J7 という機種になります。So the J7 is one of our two digital organs. J7 という機種は、デキシーベルのラインナップの中に2つあるオルガンのうちの1つです。But of course, the J7 is much more than just an organ. J7 はただのオルガンではなくて、より多くの機能があるということを皆さんに知っていただきたいと思います。You can see the beautiful shape of the J7. You can see the drawbars. These drawbars are motorized. この全体的な美しいデザインの中でドローバー、これはモーターライズで自動で動くドローバーになります。And when I play something later with the organ sounds, I will show you why we are actually using motorized draw faders. 後ほどオルガンの音でプレイをしますが、その時になぜモータライズドフェーダーが搭載されているのかという理由をお分かりいただけると思います。Right. So also on the European or worldwide Dexibell website, you can find the information about the organs and also about the sound library suitable for the organs. 先ほどは日本代理店ディリゲントの製品ページでしたが、デキシーベル本国のサイトに行きますと、製品ページからいろんなサウンドライブラリーの、情報を得ることができます。So I'd like to welcome our first guest. So this is welcome to Takaki-san. 最初のゲスト、高木さんですね。And welcome to Dirigent Division. It's a Dirigent, the official one. Okay, welcome. And I think is there a question is this a question? It's just an example. I see. Okay, so I'm still learning this. I'm still learning. Okay. And also, of course, welcome to Ms. Masumi Yamamoto. Thank you very much, Masumi, for being with us today. Thank you so much. ピアノプレイヤーの山本真澄さんもようこそお越しくださいました。All right. So now let's jump into the subject of the instrument. And despite the fact that today's subject is organ sound, the power of the Dexibell Combo J7 is much bigger than only organ sounds. これからオルガンサウンドについてご説明すると申し上げましたが、まず最初にこのモデルコンボ J7 のオルガンだけではないそのパワーを皆さんに聞いていただきましょう。So this is the webinar number 4,
But in the first three, we have covered number one is the piano sound and the T2L engine, number two, electric piano sound, number three, synthesizer sound. 今回のウェビナーはこれで4回目になるんですが、第1回はアコースティックピアノ、それから第2回はエレクトリックピアノ、第3回はシンセサイザーの音源について説明しました。So to recap these three webinars, I'd like to give you just some very short musical examples using acoustic piano sound, electric piano sound, and synth piano sound and layered sounds, etc. その時に説明したアコースティックピアノ、エレクトリックピアノ、それからシンセの音、でさらにそのレイヤーと T2L サウンドエンジンに関して、非常に短い演奏ではありますが、ちょっとさらってみたいと思います。So let's start with the beautiful Italian grand piano sound. まずはイタリアのグランドピアノです。And of course, sound is in beautiful decibel quality. デキシベルクオリティの美しい音を聞いていただきました。Then this instrument, the J7, has a special keybed. It's what we call a Waterfall Keybed, which is usually suitable for organ playing style with all the glissandi. このコンボ J7 に搭載されているキーベッドはウォーターフォール鍵盤と呼ばれるもので、オルガンのグリッサンドのようなプレイにも対応できる鍵盤になっています。So naturally, to play piano on a not weighted keyboard is not something you do every day. こうしたタイプのキーベッドでピアノの曲を演奏するというのはあまり皆さんにとって馴染みのものではないかもしれません。So what I usually do is I go into the settings. 私がよくやるのは、まずセッティングに入りまして、And I go into the keyboard touch menu. このキーボードタッチメニューを開きます。And in the S7 Pro or the S9, I'm usually using this one, the keyboard touch to normal. デキシーベルのピアノハンマーアクションキーベッドを搭載した S7 Pro、S9 では私は通常ノーマルに設定しているんですけれども、But in the J7, because the weight is not so heavy, I go to heavy plus. この J7 の場合、ピアノのこの鍵盤のキーベッド自体が非常に軽いので、私はこのヘビープラスというモードを選択します。And I can also adjust my personal velocity curve. もちろん自分に合わせた特殊なセッティングのベロシティカーブにすることもできます。So like this, with all these parameters, you can see, and I can see where is my touch. これどれぐらいの強さの時にどれぐらいのベロシティでミディが出力されるかを確認することができますね。With all these parameters, I can easily adjust the touch of the keybed to my personal feeling and playing style. これが自分のプレイスタイルとか感覚に合わせてこれを自由に簡単にセッティングすることができるようになっています。So first example was the Italian grand sound. Then, of course, we have the signature sound of Dexibell, the Vivo Grand. 先ほどはイタリアングランドという音を聞いていただきましたが、最も我々の著名な音としてこのビボグランドのサウンドがあります。And in this example, I'm not using effect or reverb whatsoever. It's just the pure Vivo sound. 今聞いていただいた音はエフェクトやイコライザーなどは一切かけておらず、この中のこのピアノのサウンドそのままの音を聞いていただいています。So what you hear when I do this is no reverb, it's the resonance in the piano body. 今聞いていただいている残響は
リバーブではなくてピアノ本体の共鳴の音を再現した響きになっています。And of course, like in all our instruments, you can go into the T2L editor to adjust the sound to your personal taste. すべての音色はこの T2L サウンドエンジンのエディットをすることによってあなた好みの音色設定にすることが可能です。Then the next sound example is the beautiful upright piano. 次は美しいアップライトピアノを聴いていただきます。And again, no reverb, no effects, just the lovely pure sound. 改めて言いますが、全く EQ もリバーブも使っていない素の音にです。Now the pop grand sound. 次はポップグランド聴いていただきます。Layered with a synth sound, and the synth sound I can blend in using my expression pedal. 今シンセのサウンドとレイヤーを組んでありまして、まずはピアノの音を演奏しながらエクスプレッションペダルを使ってシンセの音を混ぜていきます。I can layer 2, 3, or 4 sounds. 3つの音をレイヤーできます。Then we have a layer of Italian Grand and electric piano sound. 次はイタリアングランドとエレクトリックピアノと Sorry. 挟んでみましょう。No Sorry problem. for that. And you already see it's very easy to blend between the sounds and adjust everything in real time. リアルタイムで演奏しながら音を重ねたり切り替えたりするのが簡単であるってことが分かっていただいたと思います。Then jumping from the acoustic pianos, we jump into the electric pianos, like the electric grand. じゃあ次はエレクトリックピアノの音を聴いていただきます。エレクトリックグランドです。Or the Wurlitzer sound. 次はウーリッツァーですね。And again, no effects, but of course we do have effects also like we do in all our Dexibell instruments. これまでの音にはエフェクトはかけていませんが、もちろんエフェクトをかけることは簡単です。So I do have my effect knobs here. And I このエフェ see, クトを使って、and I see I have a tremolo here. 今トレモロです。And with the knobs, I can adjust the depth, intensity, このノブでデプスとインテンシティを設定します。and of course the frequency of the tremolo. Then there is an effect B, エフェクト B はオーバー and, ド there, ライブです。 and there's an overdrive. And this gives the spice to the sound. So working with the effects is something is really, really nice to tweak the sound and to give it a nice spice. こういったエフェクトを使用して音にスパイス、風味を与えていきましょう。So for example, the next sound you will hear is the same Wurlitzer piano, but with a different effect setting. 次は同じウーリッツァーのピアノなんですが、違うエフェクトセッティングを設定したものを聴いていただきます。I think you all know the song, right? So, 皆さんこの曲よくご存知ですね。so it's very, very easy and very fast to tweak the sound in the way that you like to sound it. Next sound, the clavinet.
あなたの好きな音に音色を近づけていくというのが簡単に行えることが見ていただいたと思います。次はクラビネット。Sorry. Again. And you can hear the wah-wah is reacting to my touch here. 私の演奏に合わせてワウワウがかかっているのを聞こえていただけましたでしょうか。Then next category would be digital electric pianos. 次はデジタルエレクトリックピアノですね。So very famous sound. You remember the sound, and again without effect or with effect. Here we are. Then the next digital electric piano. 次はデジタルピアノに行きます。And again, layered. Then one of the most famous digital electric piano sounds. 今またもう一度レイヤーを使って後から音を足してきました。そしてまた別なエレクトリックピアノの有名な音を聞いてください。And then the famous Mark I. とても有名なマーク1の音です。Again, of course, effects are available. Tremolo. And this time the beautiful stereo tremolo. And again, overdrive. And again, you can dive into the T2L editor to adjust the sound to your personal preference. ここでこのピアノの、T2L サウンドエディットに入って細かい設定をすることももちろん可能です。And once again, same sound but different effect settings. もう一度、同じ音で違うエフェクトのセッティングになります。I think you also know this sound very well. これもまた有名な曲です。Then all our Dexibell instruments have what we call seamless patch change. Let me give you an example. 全部のデキシーベルの、キーボードにはシームレスパッチングチェンジ、音の切れ目のないプログラムの変更という機能がついています。So I'm holding this sound now. この音を押さえたまま and changing the patches. パッチを切り替えます。And no cutting off the note and no cutting off the effects. それを行っても全く前の音が途切れることはありません。Then in very quickly some synthesizer sound. それでは手早くシンセの音を聞いていただきます。So also all the synthesizer sounds that I have played in the webinar number 3 are available for the J7. ウェビナーの第3回でお聞かせしたすべてのシンセの音はこのコンボ J7 でプレイすることができます。It's a song I played in the last webinar. 前回演奏した曲ですね。So this is just in short, same sound engine,
same possibilities in all the entire Dexibell lineup. デキシーベルのキーボードは、すべてのモデルで全く同じサウンドエンジンを使って、すべて同じ演奏ができるようになっています。Alright, so now is the time for starting with the organ sound, and in the opening tune, I was using a combination of synthesizer and organ sound. それでは、今から詳しいオルガンの音についての説明を始めますが、最初にオープニングの時に演奏した曲で、私はオルガンとシンセサイザーの音を組み合わせた音色を使っていました。So, of course, a split point. スプリットポイントもつけてますね。I was doing this, and then on the right side, then we have the rotary speaker. ロータリースピーカーも使っています。And of course, we have the drawbars. Right, so before we discuss about the drawbars and everything, and also the Tonewheel sound engine and the transistor sound engine, I would like to go back some 100 years to talk a little bit about history of the organ sounds. この J7 のドローバーについて詳しく説明する前に、トーンホイールオルガン、それからトランジスタオルガンなどについて、時代を遡りながら皆さんとにちょっと説明をさせていただきたいと思います。So, let me show you this beautiful picture here. This is この写真を見てみてください。this is what we call harmonium. これは我々がハーモニウムと呼んでいるタイプのオルガンです。And from the sound engine point of view, this is like an accordion using reed sound engine. 発音の仕組みから言いますと、これは足踏みペダル式で空気を送り込んでリードを鳴らすタイプの楽器になりますね。And you can see those two pedals here. This is for you have to do this with your feet, and then is creating the air pressure for the reed organ to work. 足踏みをして、空気圧をかけてリードを震わせるものですね。And of course, here you have the different pistons. ここにあるのは、音色を操作するピストンです。And this is actually what we are recreating in Dexibell, in this case with using drawbars. 我々はデキシベルのキーボードでドローバーを使ってこの機能を再現することに成功しました。So the actual sound of this, let me show this to you, is so this is the real harmonium sound from some 100 years ago. これが数百年前に作られた、ハーモニウムのリアルな音になりますね。So and just a second. And as you know, at Dexibell, we are very, very diving deep into the history of instruments, into all the functions and mechanical behaviors, etc., etc. So this is why we start with the harmonium sound. デキシーベルすべての音色でそうなんですが、音色を作るときに、その楽器の成り立ち、仕組み、どんな部品が使われているかいったところまで、歴史から遡って音色を作っています。ですので、まず一番最初にこのハーモニウムから紹介させていただきました。So jumping from the harmonium sound into a big cathedral organ. ハーモニウムサウンドの次は、大きな大聖堂のパイプオルガンですね。Including the reverb, the beautiful reverb of an organ. And I like to show you this picture. This is the
organ inside the Berlin Cathedral. 今ご覧いただいている写真はベルリン大聖堂に組み込まれている大きなパイプオルガンです。So personally, I've had the honor of playing concerts on this instrument. 私は実はここで演奏させてもらう機会があったんですけれども、And the console is amazing, is unbelievable. このコンソール見ていただいただけでとても素晴らしいことが分かっていただけると思います。And I have to share this story with you. For practicing for the concert, I had to go there after midnight, and I was all by myself, all alone in this cathedral. It was an amazing experience. この大聖堂でのコンサートを準備するために、私は真夜中にこの大聖堂の中に一人で残っていろいろセッティングをしていました。とても貴重な経験でした。Alright, so you can see this pedal here. ここにペダルがあるのが見えますでしょうか。So when you want to use this pedal, you have to do this with your feet to make it roll. これは足で一生懸命ローラーを転がすタイプのペダルになります。And this is what we call a crescendo pedal, or in Dexibell, a morphing pedal. クレッシェンドペダル、それからモーフィングペダルというような言い方をしています。So this means when you make this with your feet, the number of registers, of pipes, of pistons that you hear is increasing. 今、見ていただくとですね、演奏中に、実際に発音するパイプの数を、増やしたり減らしたりということができるのが分かっていただけると思います。And on this beautiful instrument, you can see this, and this is not the speed on the road, this is the number of pipes that are actually in sound at this moment. この楽器の真ん中に設置してあるこのメーターというのは別にスピードメーターではなくてですね、今実際何本のパイプが発音しているのかということを示すメーターになります。So when I transfer this basically to my Dexibell instrument, I'm using a pedal that is この機能をデキシーベルの鍵盤で演奏するときは、私はペダルを、このモーフィングにアサインします。That is called morphing pedal. So when I start with this kind of small sound, you can see this drawbar is now in use. まずドローバー1本のところから始めてみて、小さい音から演奏してみましょう。And when I press the morphing pedal, ペダルを踏んでいきます。You will see the register coming out, and the number of registers is increasing, like in the acoustic pipe organ. アコースティックのパイプオルガンと同様にだんだん演奏される音が増えていくのがわかると思います。Now going back. So this is what I'm actually doing with the morphing pedal. And of course, we can then layer some orchestral sounds like I did with a choir. 今のがモーフィングペダルの実際の動きになりますが、もちろんこの音に対していろんな音をレイヤーすることができます。例えばクワイアーですね。And even some tubular bells. チューブラー Oh, I'm sorry. Again. Sorry. チューブラーまたしてみましょう。OK。So much for the amazing pipe organ sound and a little bit touch of the history and why we are doing morphing pedal stuff, etc., etc. 今とっても素晴らしい、大精度のパイプオルガンの音を紹介して、これに関しての歴史に関しても少し触れさせていただきました。So and of course,
to everybody out there, it's totally okay to ask questions or to make comments. So I just want to welcome my friend Roger. Hello, 皆 Roger. さんどんどんご質問やコメントなどしてくださいね。まず最初はロジャー、友達のロジャーが来てくれてます。Who commented so nicely about the Italian grand sound I was using before. 私が先ほど演奏したイタリアングランドの音について素敵なコメントをくれてますね。Okay, so the next organ sound in use will be this one. 次のオルガンサウンドはこちらのモデルです。Of course, a great legend, an incredible instrument, and you see the drawbars here, and you can go. You want to say something? No. Yes, yes, Sorry. こちらのオルガン非常に偉大な、伝説的な機材になっていますが、今画面上にドローバーのセッティングが映っています。ちょっと演奏してみましょう。Alright. Please. Just in short, right? So this is the legendary B3 type of sound. 簡単に紹介しました。これが B3 タイプのオルガンサウンドです。And this was a sound that is also already using amplification and overdrive and rotary speaker. 先ほど使用したアンプとかロータリースピーカー、オーバードライブとかですね。この辺も使用してみましょう。But of course, there was a time again before that, and this was probably around 1940. これが、1940年頃の、楽器になります。Where 1935, Hammond was starting to build these organs. So, and this picture is not 1935, I know that, it's much later, but the general idea is at that time there was no Leslie. ハモンドは1935年頃に会社を設立しましたが、今この映っているモデルがその1935年のものとは思いません。もう少し後のものだと思います。その時点ではレズリースピーカーなどそういったものはなかったかもしれませんね。Right. So at that time there was no rotary speaker, etc., etc. So I want to give you a sound example from these days, sort of to speak. There are very beautiful recordings of that time. One of my favorite artists of this time in the 40s, 50s, 60s is Ethel Smith. 40年代、50年代に作られていた、その頃のレズリースピーカーとかがない時代の美しい、オルガンの音を再現してみます。So at that time, no Leslie, nothing in this way. So the sound was just really pure, just pure. もう素の音ですね。Just a sound like that. And at that time, they tried to emulate clarinet or trumpet. オルガンでクラビネットやトランペットの音を再現した音になります。By putting the draw faders into the right position. ドローバーをちょうどいい位置に設定します。Again, just in short, so this was the kind of typical sound before amplification with overdrive, before Leslie, etc., etc. 今聴いていただいた音は、レズリースピーカー、オーバードライブなどが発達する前の、非常にピュアな音そのものを再現したものです。So at this moment, I would like to welcome Mr. Koichi Ikeda. 池田光一さん、ようこそお越しくださいました。Hello out there, and thanks for joining, and thanks for your nice comment. 素敵なコメントありがとうございます。
And also, Masumi-san, thank you very much for your nice comment. ますみさん、また素敵なコメントありがとうございます。And I think that's something we can do. You can play it. And if you come to Berlin, maybe we can go into the Berlin Cathedral together, and you can play this one as well. もしベルリンに来ていただく機会がありましたら、一緒にベルリン大聖堂に行って、このパイプオルガン見てみましょう。Okay, so now is the time for diving into the sound engine that creates all these organs. それでは、このオルガンの音を作っているサウンドエンジンについて、より深く説明していきます。Alright, so this sound is again without any effects, without any leakage, no clicks, etc., etc. 今のサウンドというのは非常にシンプルなリーケージだとかエフェクトとかのない音です。So it's just the pure drawbars. 非常にピュアな音そのままですね。And of course, I cannot see that. Okay, you see now I'm using the drawbars. So, 動かしているところを見ていただけます。So just the pure sound. Now it's time to dive deeper inside what we can do by using Dexibell's T2L engine. デキシーベルの T2L サウンドエンジンではさらにどんなことができてしまうかというのを見ていただきましょう。And of course, like our Dexibell philosophy is to come as close as possible to the original instrument. 我々、デキシーベルの大きな方針として、可能な限り本物の楽器に近づけていくという大前提があります。And with this, there you can see in our instruments a lot of love for even smaller details. ちょっとした細かいところ、細かい楽器の特徴に関しても我々は大きな愛をつぎ込んでそれを再現しています。So, for example, on the Tonewheel organ, on the original, you find a switch, a button, where you can go from normal volume to soft volume. 通常の、トーンホイールオルガンでノーマルボリューム、ソフトボリュームに切り替えるためのスイッチもあります。So even here, of course, we replicate this one. 我々はその違いも再現しています。And this is a behavior of the original instrument. Then, very important is what we call the leakage. これは本物のオルガンに特徴的な現象なんですが、リーケージというパラメーターがあります。So let's increase the leakage sound now. このリーケージサウンドだんだん上げていってみます。And with the leakage, you can hear some high frequency kind of buzzing. 高周波のノイズみたいなもの分かっていただけたでしょうか。And this is basically the behavior of the original instrument, because the original instrument is analog and has a lot of wires and cables and everything. So this is what you actually hear when you play this instrument. 本物のオリジナルのオルガンの内部にはいろんな電気のワイヤーであったり、そういったものが絡み合っていたりするので、こういった高周波ノイズが出るのが本物のオルガンの特徴的なところです。Then there is the hum noise, and this is basically what you hear, the 50 or 60 cycles of the electricity. 50Hz、60Hz の電源から来るハムノイズもここに再現できています。So that's giving you that low burb of playing. Again, an original behavior of the original instrument at the time. And I have heard some interesting story about Hammond in Japan many, many years ago, because when I'm correct, many years ago you had a different electricity in cycle in some part of Japan, like Tokyo or Osaka. Yes, you're correct. 私が以前聞いた面白い話で、ハモンドが日本に最初に入った時に、日本が西と東で 50Hz、60Hz の電源のサイクルの違いがあったというふうに聞いています。So, and the original Tonewheel engine of the Tonewheel organ
is relating to the cycle in the electricity. So you had to have a different model for one part of Japan and another part of Japan. 当時の、トーンホイールオルガンっていうのは電源サイクルに依存した、オーディオ、心臓部を持っていたので、彼らは最初に日本にオルガンを売るときに西日本用、東日本用というふうにモデルを分けて生産していたという笑い話を聞いたことがあります。So I think at the time, big headache. Today, no problem. その時は相当大変だったんでしょうが、今は何の問題もありません。And then the next parameter in the T2L is a click, key click. And you have to imagine in the keybed of the original instrument, there have been 9 contacts. Not only one, but 9. 今から他の T2L パラメータを見ていただきますが、このクリックノイズというところを見ていただきます。もともとオリジナルのオルガンはキーベッドと下にスイッチが9つついていました。And this was called like a comb contact, comb for the hair, like this thing. And the closing was, let me show, like this. くし形の接点でいくつか複数の接点を持つような設計ですね。So, and of course, this has a certain mechanical noise. この構造がメカニカルノイズを生み出していました。So, this is the click noise, is the closing of the mechanics, the electric closing of the mechanics. このくし形の接点が当たる時のメカニックな音というのがこのクリックノイズです。So you hear the click, and of course, when you open, is another click. もちろんそれがオープンにする時もまた別なメカニカルノイズが出てました。So for releasing, that's also an important parameter. こういったノイズもとても音作りには重要です。And then, of course, you can have the parameters for the rotary speaker, how fast, how slow, the ramp up, the ramp down. So we can go very, very deep inside. もちろん、ロータリースピーカーのあらゆるパラメータに関してもここに、項目を用意しています。So now the sound starts having some spice. Now let's これで元々の素の音にいろんなスパイスが組み合わさってきましたね。Now let's connect it to an amplification, and then we have the overdrive. それではこの後にオーバードライブをかけてみます。That's already another story. Then let's connect it to rotary speaker. これでだんだん、音が違うテイストになってきました。ロータリースピーカーも使ってみましょう。So that's already a totally different world from the point where we started. Let's go back where it just sounded like that. これが最初に聞いていただいた素の音なのですが、そこからだいぶ味付けが変わってきたのが分かっていただけると思います。Okay, so in the Dexibell instrument, we are featuring motorized draw faders. There's a reason for this. Let me show you what happens when I don't have the motorized draw faders. 今このデキシベルの鍵盤にモータライズドフェーダーがついているモデルがあるんですが、このモータライズドフェーダーについて詳しく説明させていただきます。Okay, so what you see, I give you several pictures now, okay? So this is the actual drawbar setting that you will hear. 今この画面に表示されているのが実際のドローバーのセッティングです。And you see there is a motor tone wheel off. 今ここにモーター TW オフ、トーンホイールオフというパラメータが表示されています。So what happens is on the drawbars, you have something totally different because the motorized is not switched on now. 今モータライズドドローバーの電源がオフになっているので、今ここには他の機能が割り当てられるようになっています。So you hear me play,
But what you see is something totally different. 今ここに演奏を見ていただけますが、ここのドローバーには違うものが違う役割が割り当てられています。So now I'm switching on the motorized faders. それではモーターをオンにしてみましょう。Okay, now they're switched on, and if I recall the registration, now you actually see what you hear. スイッチをオンにしてプログラムを切り替えると、以前のドローバーのセッティングにモーターで戻ります。And now we have the split point for the lower part, the upper part. If I switch here to lower, 今、ローアーパートとアッパーパートでスプリットポイントを分けているんですが、これでローとアッパーを切り替えたときに、モータライズドフェーダーが動きます。you immediately see the sound of the lower part. 今のがローアーパートのドローバーセッティングです。Right, so upper, lower. 今、アッパーとローアー切り替えてます。So this is the reason, or one of the reasons we are using motorized draw faders in our instrument, because when you switch from upper to lower to pedal, you always see what you hear, and you always can do the correct adjustment. 今見ていただいたのが、デキシーベルの上位機種にモータライズドフェーダーが搭載されている理由です。どんなセッティングであっても、いつでもその時の情報が目で見て分かるようにモーターが動いてくれます。So now I would like to give you several short examples using all these possibilities to adjust the sound for being suitable for different playing styles. それではそれぞれのプレイスタイルに合わせたオルガンのセッティングをちょっと見ていただきたいと思います。Alright, so and also I'm using what we call the morphing function. You remember in the church we had to do in the church organ you have to use your feet to do that. At the Dexibell instrument you just use a second pedal. 先ほどの大聖堂のパイプオルガンにあったローラーを回すような大変な行為ではなくて、私は足元にセッティングしたペダルでその音をモーフィングしていきたいと思います。So when I play with this sound, and I changed the registration to another sound, you can see the drawbars are moving into the new direction. 違う音に切り替えたときに、もうドローバーがだんだんと動いていくところがわかると思います。On jumping back. And I'm doing this with my foot pedal, and this allows me to always stay with my hands on the keybed and play, so I don't have to move over there. 今音色の切り替えは足元のペダルで行ったので、両手で常に演奏しながら音色を切り替えていくことができるようになりました。Then another important part of the organ sound is what we call the percussion. And percussion is mainly done for articulation and for popping out of the sound. もう一つ、音の要素として、パーカッションという音の要素があります。And also from the articulation point of view, if I play staccato, 演奏方法的な話で言いますと、例えばスタッカートを演奏したときに、or if I play legato, so it's again, sorry, please. 今スタッカートを演奏したときとレガートを演奏したときで挙動が異なったのが分かっていただけたと思います。So it's again emulating the behavior of the original instrument. これもオリジナルの楽器そのものの挙動を模倣したものです。So if I would go and try to play a beautiful song, I would go. それでは一曲演奏してみます。I miss the drums. ドラムが欲しいです。
bring in some of the drawbars ドローバーを動かしてみましょう。 with the morphing pedal. 足元ペダルを使っています。Then also you can decide to have the percussion on the left side for the left hand. もちろん左手だけにパーカッションをアサインすることもできます。So again, you see, this is upper. This is 今がアッパー lower. のセッティングです。これがローワーのセッティングです。And in the T2L editor, I decided to keep the percussion on the left side. この T2L エディターで私はパーカッションの音の要素を左側にだけ今当てています。So why am I doing that? I explain to you. Percussion on the left side can be emulation for me to put my left hand on the upper keyboard of the original instrument. パーカッションを左手のスプリットだけにアサインするというこの方法は実際の鍵盤でいうところの2段キーボードの上の側を左手で弾いているというののシミュレーションになります。So many famous organ players have been doing that for doing like kind of the what is that called ostinato lines. いろんな有名なオルガンプレイヤーがこういった演奏方法でプレイを残していますね。So if I do something like you can hear the articulation on the left side for the percussion. 左手で今パーカッションのある音を演奏しているのが聞いていただけたと思います。And then I'm combining it with the right side, with the right hand. And emulation is like this, playing on the top keyboard with the left hand, and then rotary speaker as well. 実際の楽器では左手で上段のキーボード、右手で下段のキーボードを弾いているところを想像してください。ロータリースピーカーも組み合わせていきます。So also very nice and crunchy sound. And I don't know if you heard it. There's another very interesting parameter in the T2L. 今聞いていただいたのは非常にクランチの効いたいい音でしたね。聞いていただけたかはちょっとわからないんですが、T2L のまた別なパラメータをちょっと紹介します。And this is what we call the rotary noise. ロータリーノイズというパラメータです。So when you are with your ear close to the rotary speaker, you can hear the mechanical noise of the belt. And ロータリースピーカーによく耳を近づけると、中からロータリースピーカーの回すベルトが回るノイズが聞こえてきます。And of course also of the wind inside the rotary cabinet. もちろんロータリースピーカーが回る時の風のうなりもありますね。And this is the actual sound behind that. これがその本物の音です。So it gives you that extra kind of vibe of reality when I crank that up. Can you hear it? It's amazing. リアルさを追求して本物の楽器の持つエッセンスすべてをものにしたい場合、こういったノイズも非常に重要になってきます。So that's again what we try to do to be as close as possible to the original, including all the, let's call it weird noises like wind and belt and click and scratch and all these things. 風だとかベルトが回る音だとか、そんなものが何で必要かって不思議に思う方もいるかもしれませんが、これは我々のポリシーであるいかに本物の楽器に極限まで近づけるかという試みの一つです。So next instrument that we are emulating is the Italian transistor organ. 次はイタリア製のトランジスタオルガンのエミュレーションです。
And let me just give you a short sound example. ちょっと音聞いてみましょう。And this is probably historically the first combo organ ever. これはおそらく史上初めてのコンボオルガンに違いありません。So this is what we call the transistor organ emulation, and in this case, let me show you the drawbars, because you can see one more time the picture here. Let me show you this one. You see, there's no drawbars. There's only switches. ここにはドローバーはなくてスイッチしかありませんね。So the behavior of our drawbars is now like a switch. 今ここのドローバーはスイッチのように作動します。So when you see, it's just switching on. 今これはスイッチをしています。Like real the original instrument. So again, we try to be as close as possible. 本物の楽器を触っているときと同じような挙動を我々も目指しています。And of course, you can use overdrive. You can use. もちろんオーバードライブも使っていただけますし。And of course, you can also connect this combo organ to a rotary speaker. このコンボオルガンをロータリースピーカーにつなぐこともできます。Right. The next one in row, another transistor organ, is this one. 次はまた別なトランジスタオルガンです。And I think we all know this song. Right, so this has been, sorry for that, I'm getting carried away. I'm so passionate. and this is... すいません。情熱的になりすぎてちょっと喋りすぎてしまいました。Thank you. So this is the original instrument that has been used for this kind of song. And here we again emulate the behavior of this instrument. Let me show you this picture one more time. On this この楽器のエッセンスをデキシーベルのキーボードで再現することに我々は成功しています。On this instrument, you see these two drawbars? ここに2本のドローバーが見えます。And these two drawbars are responsible for soft wave or bright wave. この2つのドローバーはソフトとブライトの2つの波形に対応しているんですが、Okay, so if they are closed, I don't hear a sound. If I push this out, this is the soft wave. この2つがクローズだと音はしません。だんだん動かすと音がしてくるんですけれども、これがソフトウェーブの方です。And this is the bright wave. こちらがブライトウェーブです。And this is relating to your general drawbar setting. これがドローバーのセッティングに関わってきます。So you can have the smooth kind of sound. スムースな音を弾きたいときには、and spice it with some bright waves. Have some amp simulation. A little bit more overdrive. A little bit too much. And make the Leslie run. Yeah, and here you have this very famous, very well-known sound. 今ここにはさらに有名なあの音もあります。Also, there's the possibility to have some drawbar with a wah-wah.
ワウワウをアサインすることもできるようになっています。Oops, here we are wrong. Like that. Or combine electric piano with organ sound. オルガンとエレクトリックピアノを組み合わせることもできます。So depending on the musical style that you would like to play, this is really, really nice and powerful. あなたが演奏したい音楽のジャンルに合わせて、このデキシベルのオルガンエンジンは非常にパワフルな、音を提供します。Okay, I think many are familiar with this song. Emerson, Lake and Palmer of the time, right? エマーソン・レイク&パーマーのあの曲ですね。Right, so we have that. And the crunchiness with the overdrive, etc., etc. But we also have the possibility to import our own sound into the instrument. こういった、素晴らしい音もあるんですが、我々の自分の楽器から、音を持ってくるということもできるようになっています。So because if you listen to the record of this song, there is of course the playing, some drums, etc., but there is also this noise. もともとレコードを聴いていただくともちろんドラムとかの音も入っていますが、いろいろなノイズも混ざっていると思います。So I can have and I can spice up my performance with this. これで自分のパフォーマンスにこういったスパイスを与えることができますね。And just in short, how to do that? There is for free on the internet the Polyphone Sound Font Editor. 今の音をどうやって持ってきたかちょっと説明させてください。このポリフォンというサウンドエディターのウェブサイト、無料のものがあります。And you see this is multi-platform, Windows, Mac OS or Linux. Windows、MacOS、Linux 対応です。And with this Polyphone Sound Editor, you can create your own sound on all the Dexibell instruments to again spice up your great performance. このポリフォンの機能を使うことで、あなたの好きな音を、デキシーベルのキーボードの中に、搭載することができます。Alright, I think it's more than time for having Q&A at this moment. さあ、それでは Q&A 行ってみましょう。And before Q&A is actually popping in, hopefully, はい。I would like to kind of make a short recap. Today I've been playing the J7. それでは Q&A 行く前に今日のおさらいを軽くさせてください。まず今日は J7、コンボ J7 を使って演奏しています。And the J7 is not just an organ, as you have seen now. コンボ J7 というこのキーボードは見ていただいた通り、ただのオルガンキーボードではありません。It is, it can be a piano, it can be an electric piano, it can be a synthesizer, it can be a pipe organ, an harmonium, it can be a crazy rock drawbar organ, it can be a smoothie jazz organ, etc., etc. ピアノ、エレピ、シンセ、それから、オルガン、ハーモニウムであったり、声道のパイプオルガンであったりという音を持ちながら、クレイジーなロックのサウンドだったり、すごくスムースな、演奏だったりというのにも対応した幅広い機能を持っています。So, what is the, people ask me many times, what is the difference between the S9 and the J7? 結構頻繁に聞かれる質問で S9 と J7 という 2機種の違いは何ですかという質問があります。So, from the sound engine and from the possibility point of view, there is basically not a lot of difference. 内蔵のサウンドエンジンだったり、それから何ができるかということに関しては、両者に全く違いはありません。
because the same drawbars, the same possibilities, the same engine, etc., etc. ドローバー、サウンドエンジン、それから機能に関しては完全に同じです。So in some words, we can even say the J7 is a mini S9. 言ってみれば J7 っていうのは小さな S9 といった感じですかね。Because smaller and only 10 kilogram. 小さくて10キロで、全体の重量も10キロに収まってます。With all the power of the S9. で、その中に S9 の機能がすべて詰まっているモデルですね。And of course, on the other side, everything I have been doing today in this webinar is possible on the S9. 逆に言えば、今日私が演奏したすべてのパフォーマンスは S9 でも可能です。So when I get asked this question, which one is doing which, I usually say the S9 I would choose if I would be a piano player and also enjoy some great powerful organ sound. よく質問されたときに私が答えるのが、私がピアノプレイヤーであれば S9 で演奏して、オルガンも S9 で演奏するでしょう。On the other side, if I would choose the J7, I would say I'm an organ player because of the Waterfall Organ Keybed that enjoys great piano sounds. もし私がオルガンプレイヤーなのであれば、慣れ親しんだオルガンの鍵盤で、素晴らしいピアノの演奏をすることもできるんです。So basically, it's up to you which one you choose, and of course, depending on your playing style and personal preference. どちらのモデルがいいかというのは、皆さんの演奏スタイル、これまでの経験、あとは好みにもよって全く変わってきますね。Okay, so there's not so many questions popping in today, so this probably means that I explained everything in a good way. I don't know. I think so. You did everything. Okay. 今質問がいっぱい来ていないようなんですが、それは私の説明が完璧だったということですかねと。So I guess at this time is time for one more time saying thank you very much to Fukashi Nakaya for the great translation. 通訳をしてくれた深志にありがとうと。Once again, 私は名前のラルフです。So you should say 私の名前はラルフです。私の名前はラルフです。That's correct. どうもありがとうございました。どういたしまして。So, and of course, as usual, thank you very much to all of you for participating. Thanks for watching this webinar. And stay connected. I have initialized a Facebook group. It's called Ralph. Yes, please. 本日見ていただいている皆さん、本当に今日もありがとうございました。この後も引き続き皆さんとのつながりを持っていたいと思います。私は今、ラルフプレイズデキシーベルという Facebook グループを運営しています。So please join me on this Facebook group. We're discussing the subjects like we do in the webinar. And there's a nice community, great musicians, great people, very friendly atmosphere. So you're more than welcome to participate. 今日ウェビナーで行ったような質問であるとか、いろいろな情報に関して、ぜひ皆さんこのラルフプレイズデキシーベルに参加してみてください。皆さん大歓迎です。All right, so I think there coming some comments. Okay, let's do those comments. Yes, we believe so. Tons of organs. What is tons of organs in Japanese? Tons of I'm not sure about that. It probably means many organs. I see. もうすごいたくさんオルガンですねというコメントがあります。すごいたくさんオルガンですね something like that. I understood. Yes, okay, that's correct. I'm still practicing. Okay, this is full drawbars. Thank you very much for this comment. Full drawbars? Full drawbars. So this means everything. Hang on, I show you what this means. Where is it? Here. This means yes. I mean full power. I see. Okay. 今英語の説明でフルドローバーというのでフルパワーで、ありがとうという話がありました。
Exactly. And of course, Masumi, thank you very much for this nice comment. Thanks for joining. ますみさんご参加ありがとうございました。And also, Mr. Koichi Ikeda, thank you very much for joining today's webinar. 池田さん、今日来ていただいて本当にありがとうございます。And I think we already connected on the Facebook group, so I'm looking forward to seeing you there. Have a great day, and once again, I hope your situation in Japan is recovering very soon. Facebook でつながっている皆さんは、引き続きつながっていきましょう。日本の皆さん、早く災害が終わることを期待しています。So before leaving completely, I want to play a short video for you. I recorded with the J7 playing a beautiful jazzy tune. I'm getting sentimental over you. 最後に終了前に J7 を使って演奏した、とても美しいジャジーな曲を聴いていただきたいと思います。And I hope you enjoy it, and we stay in touch. And before I close, the next webinar will be July 16th. 皆さん曲を、楽しんでいただければと思います。次のウェビナーは、7月16日。And 1800 hours Japan Standard Time. 日本時間で18時から夕方6時からになります。Please stay in touch for all this. And this moment, I would like to say, どうもありがとうございました。さよなら。Thank you.